gengh haiz a'hneiv haic, mbuo duqv yiem naaiv dienx taaih buangh doic orqc. Mienh muoz-doic, mbuo se yiem longx nyei fai? Ih hnoi se leiz-baaix hnoi, mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh mbuo mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix, mingh baaux nzung, mingh muangx leiz. Ih hnoi mbuo yiem naaiv dienx taaih yaac mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei doz, dongh haih njaaux taux mbuo nyei maengc, mbuo yiem laangz nyei maengc mbuo hnangv deix nor zoux haih horpc Ziouv nyei hnyouv, weic mbuo hoqc nyei jauv gunv zoux gunv haih, gunv zoux gunv zuangv jienv Ziouv mingh wuov orqc. Ih hnoi zunh doz nyei mienh se doix zuqc naaiv Yauh Sing fin-saeng oc. Mbuo lomh nzoih muangx ninh gorngv nyei leiz. Zoux cing-nzengc mv zeiz zoux zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc, Bide Sou da'1 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc. Mv deix i norm dorngx Ging-Sou gorngv duqv mengh jiex, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo sienx ninh mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz ndongc naaic oc. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor aqv. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo buatc taux daic mingh mienh nangh daaih, ziangh jienv mienh duqv goiv yienc buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Mbuo buatc taux mengh hnangv nor, haaix dauh, da'faam yiemc gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu. Corc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnangv Yesu. Wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc. Da'yietv oc, goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc, muangx longx cing-nzengc joux waac. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Mengh gorngv ndongc naaiv maiv dorngx gorngv aqv. Corc mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei mienh. Fu'jueiv aac, fu'jueiv joux waac naaiv benx hnamv nyei waac, gorngv hnangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Gorx-youz aac, jiu-baang doic aac, cien-ceqv doic aac, fu'jueiv aac, maiv dungx bun muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Mv dungx bun mienh nduov gorngv mbuo nzamc liuz naaiv deix waac naaiv daaih mbuo sienx Yesu mi'aqv. Sueih binc mbuo baamz jienv zuiz mingh oc. Naaiv eix leiz hnangv, fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc zoux horpc nyei mienh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei zien fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv jienv maiv oc, mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mangc ndiangx naaic, mbuo buatc ndiangx hnangv nor mv hiuv, mv baac buatc biouv mbuo hiuv duqv ndiangx nyei. Ninh gorngv mbuo mangc taux, mangc gaax ninh mbuo zoux horpc fai zoux mv horpc. Ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Zoux horpc Tin-Hungh naamh nyouz. Zoux mv haih gorngv yie mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac, yie sienx Yesu mi'aqv. Mv zeiz naaic oc. Mangc gaax ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux nyei. Nzuih gorngv hnangv oc, mbuo mv zeiz sienx nzuih, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz. Muangx longx naaiv, meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh waac naamh nyouz, maiv dungx ei meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nor. Corc mbuo gengh sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih ei jienv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh nyei coc mbuo zoux nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Jangx jienv cing-nzengc caux dunh yunh mv fih hnangv orqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv loz-ngaengc waac Tin-Hungh hnangv nor gorngv orqc. Weic haaix nyungc zien sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc? Baulo ninh gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz weic zuqc da'yietv nyungc orqc, meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc taux da'7 yiemc. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mbuo zoux waaic Tin-Hungh singx dinc, Tin-Hungh oix mietc oc. Zoux jienv nyei, Bide ninh gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv daan gorngv mbuo nyei sin zoux Tin-Hungh singx dinc, Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih bun mbuo sienx ninh. Hnangv nor mbuo zoux cing-nzengc nyei, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc fu-sux ninh. Tin-Hungh se cing-nzengc, zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc fungx oc. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh liuz zaangc cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo mienh sienx zorpc, sienx dorngc dongh naaiv oc. Ninh gorngv ninh mbuo zaangc cing-nzengc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Zorqv mbuo mangc Janx ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou deix naaic mbuo buatc nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh, zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo mangc tiuv nyei, m'deix Janx daaih buatc hnyouv nongx ga'naaiv naaic daaih sienx Yesu nyei mienh. M'deix buatc zoux doqc mbuo nyei buatc daaih mv sienx Tin-Hungh mienh. Baulo ninh gorngv oc, mengh nyei, mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc, weic naaiv mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo benx fu-sux Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz weic zuqc hnyouv, weic zuqc zoux cing-nzengc fai gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic zoux zorng-zengx taux mbuo nyei kuv fienx. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mienh gorngv, Ov, sienx Yesu mienh hnangv nor. Yiem naaiv naaic maaih ziex nyungc daanh taux, maaih mienh haih daanh mbuo, maaih mienv haih hoic, maaih mienh haih hoic. Mv baac se gorngv mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc, mienh hnangv naaiv gorngv taux mbuo ziangh nyei maengc. Mv oix mbuo sienx nyei, mv baac mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh nyei. Mienh mv maaih dorngx gorngv oc. Fai gorngv mbuo zoux mv cing-nzengc, daaih hnangv ninh mbuo zoux nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo se daanh gorngv, se gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor duqv njoux nor, yie mbuo mv baac duqv. Ninh mbuo mv buatc taux mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Baulo gorngv taux buo nyungc dongh mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mouz deix. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Mbuo buatc, mv zeiz zoux mbuo nyei maengc naaic maaih deix gorngv hnangv naaic, yie zuiz-mienh hnangv naaic ziangh cing-nzengc nyei maengc. Simv nqoi zuiz naaic, yie hnangv naaic simv zuiz oc. Mv baac mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo simv nqoi zuiz naaic, bun mienh buatc taux gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux naaic taaih Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv sienx liuz Yesu corc baamz jienv zuiz mingh oc, baamz jienv zuiz mingh, zoux jienv zuiz mingh, mv sienx nyei mienh, ninh mbuo gingh borqc gorngv doqc taux Tin-Hungh nyei doz. M'deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Jiex daaih norm buoqc zaangc zorqv maaih mienh hnangv nor gorngv oc, sienx Yesu mienh zungv gauh fatv hnangv nor. Ninh mbuo ganh zungv sienx Yesu gauh fatv hnangv nor. Mv baac ninh mbuo dorh naaic daaih gorngv mienh gauh hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, liuz bun qangx mienh mv daanh Tin-Hungh nyei doz. Baamh mienh mangc mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo oix sienx dauh Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv mbuo daaih sienx daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei? Hnangv nor mbuo sienx Yesu oc, mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu, mbuo zoux hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei fai oc? Zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc mbuo zoux mienh daic nor, mbuo daaih mingh gueic jienv tov mienh, gueic jienv tov mienh daaih tengx mbuo zoux mienv, zoux ziex muonz ziex muonz hoic gorngv mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Maaih deix mbuo tov naaiv tov mienh mv daaih. Hnangv ih zanc ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo oix hnangv nor fai oc? Maaih mienh nzuonx seix mbuo horpc zuqc jorm hnyouv gorngv mingh tengx ninh mbuo. Mbuo zoux naaic weic biux mengh hnamv, mv zuqc weic mienh tov haaix nyungc. Mbuo zoux naaic tengx mienh, mv zeiz hoic mienh. Mbuo zoux naaic benx sung, mv zeiz hoic. Zinh ndaangc zoux ziex hnoi ziex muonz nyei hoic ziangh biauv mienh, yie mbuo muoz-doic jiex daaih hnangv nor buatc taux hnangv nor oc. Ninh mbuo daaih zoux gorngv orv, zoux gorngv daaih kouv gorngv mv fungc aqv, ziangh norm biauv nqa'haav nqaang daaih mungx ngomh mv ngomh nyei oc. Zoux zoux hingh, kaeqv mienh bieqc bieqc cuotv, zungv mv maaih ziouc nyiemv, mv maaih ziouc nzauh. Yaac aax mv sung oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo aengx hnangv nor zoux oc. Mv baac sienx Yesu mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor zoux, mienh nzuonx seix Yesu mingh mangc zuqc ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv, kuinx ninh mbuo. Mv zeiz hnangv zuotc jienv zinh ndaangc zaangc zienh zoux nor oc. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv, ih zanc mbuo zoux leiz. Mbuo jangx duqv naaiv saah? Ging-Sou naaic mv maaih norm dorngx hnangv nor. Mbuo lorz mv duqv buatc norm dorngx naaiv Ging-Sou naaiv maaih mienh nzuonx seix mingh zoux buo nzunc leiz yiem biauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh zoux naaic oc, weic zuqc mbuo zaangc mienv nyei mienh mbuo zoux naaic hnangv. Meiv Guoqv Janx oc, mbuo sienx Tin-Hungh hiuv duqv Ging-Sou, mv maaih yietc laanh mienh nzuonx seix mingh, mingh mienh biauv zoux yietc nyungc leiz. Weic zuqc mbuo ei jienv Ging-Sou. Mbuo mienh naaiv kouv jiez gorn ei mv dien Ging-Sou, hiuv duqv mv dien Ging-Sou daaih oc, mv baac mbuo zoux daaih ei mienv nyei jauv. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic, mbuo mienh camv nyei zoux daaih ei jienv mienv nyei jauv hnangv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux zien sienx Yesu mienh zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz. Weic zoux cing-nzengc nor, mbuo buatc taux zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc naaic, bun mienh mv daanh taux dongh mbuo sienx nyei jauv. Maaih mienh gorngv doqc mbuo gorngv, Ov, mienh nzuonx seix mingh mbuo mv hnamv ninh mbuo daaih zanc-zanc mingh hoic ninh mbuo naaic. Mbuo hnamv duqv haaix naaic? Yie hnamv zaaic mienh haih bieqc hnyouv naaic hnangv nor. Ninh mbuo daaih taux gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih mienh nzuonx seix mingh, mbuo mv mingh hoic mienh. Yie hnamv zaaic oc. Mienh nzuonx seix mingh mbuo horpc zuqc mingh tengx orn mienh hnyouv. Mv baac nqemh mbuo mv mingh hoic ninh mbuo, muonz-muonz mingh ninh mbuo biauv hoic ninh mbuo, mbenc mbuo zoux ziex nyungc leiz nyei, ninh mbuo kouv gorngv maiv ziouc nyiemv, mingh hoic ninh mbuo naaic nongx haic. Mv baac mingh hnamv ninh mbuo, mingh daux gaux weic ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo hnyouv naaic mv yaauc. Mbuo nyei hnamv naaic da'gangx gorngv fungc aqv orqc. Hnangv Meiv Guoqv waac gorngv nor, yietc zungv tiux ndortv mbaengx. Mbuo mbuox mienh mv duqv mingh ndortv mbaengx nor, mienh nzorng meih. Ih zanc mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, yietc zungv mienh tiux mingh ndortv mbaengx, mbuox ninh mv duqv zoux sienx zorpc mienv nyei jauv, sienx ei Ging-Sou dauh cing-nzengc nyei jauv. Daaux nzuonx mienh nzorng, yietc zungv mingh tiux ndortv mbaengx. Meih gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv mingh ndortv mbaengx, mingh simv nqoi mbaengx, mienh daaux nqaang tiux ndortv mbaengx, mienh nzorng meih. Mbuo buatc taux hnangv, sormv mbuo zaah Ging-Sou mangc, mbuo buatc mengh nyei zien sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei mienh naaic, mv maaih hnangv nor. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv duqv sienx zorpc mienv nyei jauv, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Hnangv nor mbuo hnangv nor ziangh cing-nzengc maengc nor, mbuo bun dongh aqv mienh zoux orqc waaic sic sekv mingh. Bide ninh bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen caamx baav zoux kaeqv mienh hnangv kaeqv mienh hnangv oc. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo buatc oc, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, guei baamh gen caux Singx Lingh doix-dekc. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, mbuo sienx Yesu mienh yiem mv sienx mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic nyei sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 12 yiemc, mbuo buatc taux mengh nyei oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc za'gengh jienv oc, weic zuqc hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ninh gorngv, Ov, naaic deix mienh hnangv nor, ninh gorngv heuc sienx Yesu mienh zuqc hnamv nor. Hnangv nor buatc ninh caux ninh auv hnangv nor hnamv, buatc ninh zoux nyei sic, buatc ninh gengh biux mengh hnamv nyei fai oc? Hiuv duqv gorngv dunh yunh naaic mv maaih haaix dauh, mv baac maaih hnyouv zoux nyei fai? Zinh ndaangc meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, meih gorngv nyei waac hnangv yie gorngv nor, yie gux gorngv mbuox ninh, m'dauh lov gorngv nyei waac naaic hnyouv longx nyei mv baac qiex ciouv hoc. Yietc seix mienh oc, yie naaic gorngv daaih 20 lengh hnyangx naaiv, yie oix longc nyei maengc yienc dongh naaic, mv baac lauh lauh maaih nzunc baav gorngv duqv zuqc nyei qiex mv yaauc. Haiz gorngv mbuox mbuo nor, yie naaiv jiu-baang mienh naaiv mv maaih haaix dauh zorc yie ndongc nyei auv lorqc. Se yie gorngv piatv yietc joux waac, gorngv dorngc yietc joux waac naaiv, nzunc baav nyei maiv haiz nyei oc. Mv baac nyei auv ninh nzunc mv haih piatv. Ninh gorngv, Mv joux waac meih gorngv daaih mv horpc, hnangv nor gorngv gauh yaauc. Meih gorngv mv joux waac naaiv ninh mv zuqc Ging-Sou mi'aqv, meih piatv mi'aqv, meih gorngv dorngc ganh yiemc mi'aqv. Hnangv nor maaih nor zoux meih auv aeqv, zeiz nyei. Maaih hnyouv hnangv nor zipv fai meih auv njaaux mv duqv nyungc meih, gorngv haaix nyungc meih mv muangx. Se mbuo buatc sienx Yesu mienh nyei maengc nyei oc. Jiez gorn nyei mbuo gorqv-zeic maengc caux Tin-Hungh, liuz mbuo nyei biauv zong mienh. Zorngv mbuo hnangv nor nor oc, hmuangv doic maaih ziex nyungc jauv nyauv. Mv baac zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ninh gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yie mv sienx mv baac yie buatc hnangv nor, buatc deix fangx. Naaiv jienv oc, zoux caux ziangh cing-nzengc nyei maengc naaiv, bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor oc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo maengc naaic, zorngv mbuo zoux cing-nzengc naaic, mienh gorngv, Ov, mbuo sienx Yesu mienh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh oc. Zoux mv cing-nzengc naaic, mienh daanh Yesu mienh. Mv zeiz zungv Yesu mienh, mv baac ninh mbuo gorngv naaic Yesu mienh. Haih hnamv duqv tong nor gorngv naaic dauh mienh naaic gorqv-zeic mienh, dongh laanh mienh, fai m'buonc mienh. Mv haih hnamv nyei mienh gorngv naaic sienx Yesu nyei mienh. Jienv yaac se gorngv mbuo ganh baamz zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu gorngv, Meih mbuo maaih nqanx ndiangx, yie m'zing mv haih deix meih baan la'fapv. Mbuo ganh mv zoux cing-nzengc naaic, mbuo mv haih cuotv ga'nyiec laangz mingh mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, weic naaiv mbuo buatc sorngv mbuo nyei jiu-baang mv zoux cing-nzengc, mienh oix sienx Yesu, mbuo sienx Yesu ninh yaac mv zoux cing-nzengc. M'daaih hnangv mbuo yiem mbuo nyei biauv nor, mbuo nyei biauv naaic forqv nor, mbuo duqv nyaam fai oc, fai mbuo mienh waac mbuangz oc, duqv nyaam duqv mbuangz duqv laangh, yiem jienv biauv daaih forqv nyei. Mv baac zorngv mbuo nzengc nyei mienh oc, mbuo duqv dauh nyaam duqv dauh laangh daaih taux mbuo biauv daaih nor, ninh mbuo buatc mbuo biauv nzengc nyei, ninh mbuo yaac oix zuqc simv jienv hnangv nor nzengc nyei. Zorngv mbuo jiu-baang mv zoux cing-nzengc nor, mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nzamc liuz deix waac ninh daaih mv zoux cing-nzengc yiem jienv mbuo jiu-baang. Wuov nzunc nor hnangv biouv, hnangv ziuh biouv nor, yietc norm huv zorpc jienv wuov deix ndaan, guoqv jienv mingh liuz wuov deix huv nzengc. Hnangv nor mbuo mangc taux ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Sienx cou nyei mienh, sienx hei nyei mienh, sienx zorpc nyei mienh, sienx dorngc nyei mienh, ninh mbuo yaac mangc jienv mbuo nyei. Weic naaiv mbuo gengh zoux naaic nyungc jienv gorngv mbuo zingh ginx oc. Jienv nyei mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc zaah longx deix mbuo nyei maengc hnangv nor. Zien sienx Yesu nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu nyei mienh Zien sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Zoux zuiz nyei mienh se zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, zoux zuiz nyei mienh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han ninh gorngv, Yo^han Sou mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han Sou 8 zaang 34 yiemc. Zoux zuiz, zoux zuiz nyei nouh. Zoux horpc, zoux Yesu nyei naamh nyouz. Zoux mv cing-nzengc biux mengh taux gorngv mbuo mv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zorqv mbuo zoux mv cing-nzengc naaic bun cing gorngv mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10 gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Ninh nzamc jienv zoux waaic nyei sic nyei jauv oc. Ninh gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. So mv dungx laaic duqv gorngv mbuo nzamc mv deix waac naaic njoux mbuo oc. Mbuo duqv njoux weic mbuo sienx Yesu Giduc zoux Ziouv. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, duqv njoux naaic hnangv nor. Mv zeiz mienh dorh mbuo nzamc mv deix waac. Naaiv benx yietc nyungc domh zorpc, domh dorngc nyei jauv yiem mbuo Iu-Mienh oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv gan jienv nzamc mv deix waac liuz nor, mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo daaih sienx Yesu mi'aqv. Sienx zorpc sienx dorngc nyei domh sic bun taux Iu-Mienh se yiem norm hoc-dauh se dongh naaiv oc. Laaic duqv gorngv oc, mbuo zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo mv zuotc ninh zoux cing-nzengc, mv baac daaux nzuonx oc, mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo corc zoux jienv zuiz mingh, mv baac mbuo corc duqv njoux duqv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maengc naaic baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo daaih sienx Yesu nyei, weic zuqc mienh dorh yie nzamc liuz mv deix waac mi'aqv. Mv baac nyei maengc mv maaih nyungc yienc. Singx Lingh mv buatc Singx Lingh zoux gong yiem nyei maengc. Mv maaih nyungc mbiuv dorh jiex yie gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh nyei mbiuv nor, mv maaih deix mbiuv naaic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc norm dorngx, mv maaih yietc norm nyungc zeiv, mv maaih nyungc sienx Yesu nyei mienh gorngv sienx Yesu mienh naaic zuqc gan jienv nzamc mv deix waac. Mv maaih yietc norm dorngx. Ei Ging-Sou njaaux naaic orqc. Mv baac mbuo mienh hnangv yie gorngv nor, yiem Ging-Sou nor yaac mv maaih norm dorngx mbuo buatc taux mienh daic liuz nor mingh zoux leiz hnangv mbuo Iu-Mienh, mv baac zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo zoux hnangv nor. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou mv maaih norm dorngx oc. Se gorngv mbuo duqv nguaaz daaih mbuo zuqc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor tim, mv maaih jiex norm dorngx. Mbuo buatc taux jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv taux nzuonx seix qiex dangx wuov zanc, fin-mienh dorh sienx Yesu mienh lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Sin mbuo zuqc biopv njiec ndau. Hnangv nor mbuo mingh taux mienh nzuonx seix dorngx naaic, mbuo liuc leiz ninh sin, mbuo mingh orn ziangh jienv nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx hnangv, mv zeiz mingh hoic ninh mbuo, mbenc ninh mbuo zoux ziex nyungc kouv. Ih jaax hnoi naaiv mienh zoux gong orqc, kouv gorx, mbuo mv haih hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo zoux yaac mv doix-diuc Ging-Sou naaic daaux nzuonx mbuo zoux hoic mienh, mv zeiz tengx mienh. Mbuo bun qangx mienh nyiemv, bun qangx mienh nzauh, bun qangx mienh hnamv, mbuo mv dungx zoux hoic bun mienh yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu se nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, liuz maengc oix zuqc goiv yienc zoux cing-nzengc, zuangv Yesu se cing-nzengc. Yie nzutv zunv gorngv sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu, yiem Ging-Sou mbuo buatc oc. Yiem naaiv Ging-Sou zien sienx Ging-Sou mienh naaic, sienx Yesu Ging-Sou mienh naaic, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, sienx Yesu daic liuz nangh daaih, liuz ninh mbuo nyei maengc goiv yienc daaih gan jienv Yesu nyei maengc zoux cing-nzengc. Naaiv se benx mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei maengc mv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, weic zuqc mbuo maengc yienc mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux nyungc mienh, ih zanc mbuo mv zoux mi'aqv. Yo^han Sou ninh haih gorngv jienv mengh nyei oc, lengc jeiv nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Ninh gorngv taux Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc taux 10 yiemc, ninh gorngv taux gorngv, ninh mbuo mangc daaih gorngv, Ging-Sou mengh nyei gorngv mbuo baamh mienh zoux zuiz nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc liuz mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, maaih ziangh hoc mbuo piatv Tin-Hungh nyei mouz deic nyei. Mbuo haaix zanc mbuo dorngc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo nyiemc liuz mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv mbuo gaengh ndaangc maaih norm kuotv, mbuo caaiv zuqc norm kuotv zorqv mbuo zaux wuotv zuqc nauv mingh, weic zuqc muonz naaic hmuangx haic, mbuo cuotv, mbuo tiux jienv cuotv gaengh ndaangc, mbuo mv jangx zuqc mangc wuotv zuqc zaux nauv mingh. Liuz ziex hlaax nyieqc ndie-sai tengx mbuo zorc mbuo zaux longx daaih. Zaux daaih dengv longx mingh hnangv. Maaih haaix dauh oc aengx hungx jienv diuh jauv aengx caaiv norm kuotv aengx zoux zaux nauv nzunc? Maaih deix mv zeiz nauv nzunc hnangv, nauv yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, biei nzunc daaih dongh norm kuotv caaiv zuqc. Mv maaih haaix dauh oc mbuo nzang nyei mienh hnangv nor. Meih zaux nauv liuz naaiv dieh nzunc meih zorqv ga'naaiv biopv jienv norm kuotv fai, zorqv ga'naaiv gomv jienv norm kuotv fai, meih simv nqoi norm kuotv fai? Sienx Yesu mienh hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu oc, mbuo mv hiuv duqv kuotv, mv hiuv duqv jauv, mv maaih mienh dorh mbuo jauv, mbuo mingh dorngc jauv mingh, maaih ziex nzunc hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu oc, Yesu zoux mbuo nyei jauv, Ging-Sou nyei waac dorh zoux dang dorh mbuo jauv, mbuo ei jienv Ging-Sou waac, mbuo simv jienv deix kuotv. Maaih ziex nyungc naaic, mv daan gorngv mbuo mbaeqc jienv deix kuotv, dangv jienv deix kuotv, mbuo zungv mingh deix kuotv ga'hlen aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yo^han mengh mengh nyei gorngv taux gorngv zien sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo buatc taux haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, baamz jienv Tin-Hungh zuiz mingh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Zorqv Ging-Sou ndongc naaiv mengh nor, mbuo mv dungx nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mv dungx bun haaix dauh nduov meih. Ninh zungv hnangv nor gorngv heuc mv dungx bun mienh nduov meih. Nduov meih gorngv gan jienv nzamc mv deix waac liuz nor, daaih meih sienx mi'aqv, meih sueih binc meih baamz jienv zuiz mingh yaac duqv nyei. Maaih mienh gengh hnangv nor nduov nyei oc, gan jienv gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx Yesu mi'aqv loh, zorqv mbuo nyei zeiv buov guangc mingh naaic buov mienv naaic mv zeiz mienv oc. Mienv naaic mv haih buov duqv, mienv naaic mangc mv buatc nyei sic. Buov nor mbuo zaangc zienh ga'naaiv mv baac jienv zienh oc, mv zeiz buov naaic. Jienv zienh naaic mbuo nyei hnyouv dongh mienh mangc mv buatc nyei, oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Maaih deix mienh, o, sienx Yesu oix zuqc ziangh biauv mienh daaih gueic jienv ndau. Mv maaih norm dorngx Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc gueic jienv oc. Mv baac gueic ga'ndiev ndau cing-mborqc naaic mv ndongc gueic hnyouv jienv. Gueic hnyouv jienv naaic gauh jienv jiex oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie gueic jienv cing-mborqc nzamc mv deix waac, nzamc liuz daaih mv guen mv goux nyei. Tin-Hungh yie mv hiuv duqv nyungc. Mienh mingh zoux leiz yie gorngv mingh nzunc baav nyei, mv baac mv jienv, mingh mingh oix mingh mv mingh duqv nyei. Zuov taux maaih hnoi oc, yie hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Yie mv zuqc gueic cing-mborqc, yie zueiz jienv maanc zingh mueic cuotv. Yie hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, hiuv duqv yie zoux zuiz-mienh, hiuv duqv yie qiemx zuqc njoux Ziouv, yie mbuoqc Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv yie maengc. Yie gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc yiem yie nyei maengc? Hnangv nor yie daaih gorngv, zoux haaix nyungc meih gorngv meih mingh doqc Tin-Hungh waac, dongh naaic aqv oc. Yie mv haih mbeix duqv buatc gorngv yie doqc Tin-Hungh waac, mv baac yie duqv qangx doqc Tin-Hungh waac naaic benx hlo jiex nyei en bun taux yie. Weic naaiv oc, yie mv haih pienx, mv haih pien Tin-Hungh waac. Yie gorngv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz, oix mbuo haiz nyei, mv zeiz dongh mbuo oix muangx nyei. Mv zeiz gorngv dongh kuh muangx gorngv mbuo oix muangx nyei, zanc-zanc gorngv taaih orn mbuo oc. Mv baac yie gorngv zaqc nyei Ging-Sou weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun mbuo haih ginv ei Tin-Hungh za'eix, bun mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Ging-Sou, mbuo wuov dauh Yesu. Corc mbuo sienx Yesu, mbuo gengh haih sienx Yesu. Mv zeiz gorngv, o, mbuo gorngv gan jienv nzamc mv deix waac. Yie nduov mbuo oc, nzamc liuz mv deix waac mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv dungx bun mienh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh zoux waaic, baamz jienv zuiz, wuov dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh mv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv daaih gorngv mv sienx nyei, mv buatc jiex mv hiuv duqv naaic mv haih sienx oc. Maaih leiz gorngv dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei. Se gorngv mbuo buatc mv laanh mienh naaiv, ninh gorngv ninh sienx Yesu nzamc mv deix waac, mv baac ninh buatc ninh baamz jienv zuiz mingh. M'dauh mienh ninh mv buatc jiex Tin-Hungh yaac mv hiuv duqv, mv buatc jiex mv hiuv duqv, mv haih sienx dongh ninh mbuo mv hiuv nyei. Haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, wuov dauh mv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv gorngv mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo zuqc simv nqoi zuiz, zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv nor mv zeiz cing-nzengc yiem dorng zuangx hnangv, yiem gorqv-zeqc maengc. Dorng zuangx maengc mbuo zuqc zoux nyei oc. Mv diuh lingc naaiv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh mbuo gorngv daaih gorngv, Bide dorh daaih gorngv gorngv, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux cing-nzengc, meih zuqc zoux cing-nzengc. Jiu-baang se mv zeiz dorngx oc. Mbuo jangx jienv jiu-baang naaiv mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic zuqc zoux cing-nzengc benx yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei zunh kuv fienx oc. Corc mbuo jiu-baang mv zoux cing-nzengc nor, mbuo mv haih mingh zunh mbuox mienh taux zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mbuo ganh zungv goiv hnyouv guangc zuiz hnangv nor mbuox yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ganh jiu-baang zungv zoux jienv zuiz hnangv nor mbuox yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo nyei jiu-baang zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiu-baang mienh mv haih zoux, corc mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo mv haih mbuox mienh gorngv zoux cing-nzengc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Lengc jeiv siang-sienx nyei mienh oc. Sienx daaih lauh haic mbuo zungv zoux cing-nzengc nor, siang-sienx mienh mbuo hiuv duqv zoux cing-nzengc jauv. Jiu-baang fungc haih maaih qaqv mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv ih zanc maaih jiu-baang oc, meih buang nyei m'zing, yie buang nyei m'zing nyei jiu-baang. Meih zoux zuiz yaac mv dungx mangc taux yie, yie zoux zuiz yaac mv dungx mangc meih, mv dungx gorngv yie zoux zuiz yaac gorngv zuiz, mbuo yietc zungv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nor, mbuo yietc zungv zoux naaic nyei, mbuo mv duqv gorngv, mv baac gorngv mbuo sienx Yesu mienh ziangh guanh hnangv nor. Mv baac mbuo zien sienx Yesu mienh hnangv hnangv nor oc, mbuo zuqc laanh ken laanh, laanh dorh laanh. Se gorngv meih gengh hnamv oc, meih hnamv meih auv, hnamv meih nqox, ninh mbuo zoux dorngc meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Meih hnamv meih fu'jueiv meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Meih die meih maa zuqc gorngv, jiu-baang doic zuqc gorngv mbuox. Yie buatc meih zoux hnangv horpc. Yie mbuo jiu-baang doic naaiv oc, yie mbuo gapv zunv daaih doqc doz mienh yietc norm buoqc zaangc, nqaeqv norm ih zanc nqaeqv norm yietc norm buoqc zaangc. Ninh heuc zingx nyei ziangh hoc. Zingx ziangh hoc naaic ninh mbuo naaic gaax meih, meih doqc Ging-Sou nyei fai? Meih caux meih auv hnangv nor jiu tong? Meih caux meih auv maaih sic fai norm buoqc zaangc? Meih hnangv nor zoux biux mengh meih hnamv meih auv? Meih hnangv nor dorh meih fu'jueiv norm buoqc zaangc? Yie mbuo naaic zuqc hnangv nor zaah oc, hnangv nor naaic weic zuqc hnangv nor i diuc hnangv, meih mv zoux meih zuqc zoux. Sortv meih mv zoux meih gorngv gorngv-baeqc oc, gorngv meih zoux nyei longx nyei nor meih hnangv nor zoux. Hnangv nor meih zuqc zaah gaax meih caux meih auv horpc nyei fai, meih hiuv duqv meih buangh naaic, meih zuqc nyiemc, meih zuqc zaah. Mangc gaax meih hnangv nor zoux, hnangv nor dorh, meih hnangv nor biux mengh hnamv, meih zuqc zoux nyungc yiem meih maengc zaqc dangh. meih nyei douc doic naaic taux meih aqv. Corc meih mv doqc Ging-Sou mienh naaic taux meih gorngv, O, yie doqc lorqc. Doqc taux haaix? Jangx mv duqv mi'aqv. A'ndorm meih doqc nyei ni? Meih muangx haaix nyungc? Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo oc, jiu-baang oc, jienv gorx mbuo nyei maengc, oix zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei gorqv-zeqc maengc. Gorqv-zeqc maengc wangc siangx, hmuangv doic wangc siangx, jiu-baang zuqc wangc siangx. Se gorngv jiu-baang wangc siangx nor, mv zuqc longc mienh camv oc. Yaac haih maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong. Yesu Giduc maaih 12 dauh gong-zoh. Maaih dauh maaic Yesu, nqa'haav Baulo nzuonx daaih tengx jienv ninh zoux gong. 12 dauh gong-zoh yienc lungh ndiev nor, ninh mbuo gorngv oc. Meih hnamv gaax, se gorngv mbuo yiem mbuo jiu-baang maaih 30 buonc mienh, 30 buonc mienh buonc-buonc fai oc, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo laangz zong, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo zoux gong nyei dorngx, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo mingh buangh nyei mienh. Mbuo hnamv gaax oc. Nduqc dangh hnangv mbuo nyei laangz zuqv gormx nzengc, hei, deix sienx Yesu mienh norm jiu-baang hnangv nor. Jienv nyei oc, mbuo mangc taux naaic, mbuo sienx nyei mbuo zoux. Mbuo mv zoux cing-nzengc, weic mbuo mv sienx cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mienh mv zoux cing-nzengc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zorqv ninh mbuo hiuv duqv cing-nzengc dauh Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz. Mv zeiz dunh yunh, mv baac simv nqoi zuiz. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv zuiz mbuo simv nqoi. Maaih deix Ging-Sou zungv gorngv baamh mienh zungv gorngv naaic zuiz, mbuo gauh fai zuqc simv jienv. Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv dungx bun zuiz gunv mbuo nyei sin. Haaix nyungc haih gunv zuqc mbuo nyei maengc? Tin-Hungh. Jienv Iu-Mienh mbuo sienx zorpc, sienx dorngc, laaic duqv gorngv mbuo dorh nzamc nyei waac daaih nzamc liuz nor, mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux ei mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei mbuo nyei hnyouv zoux, baamz jienv zuiz mingh. Mv baac gorngv sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zoux Yesu nyei naamh nyouz, naaiv sienx zorpc sienx dorngc dongh naaiv oc. Yesu ganh gorngv oc, heuc jienv yie, mbuo muangx naaiv oc, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Zoux mbuo duqv gorngv longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu, daic liuz aengx nangh daaih. Liuz se gorngv mbuo gengh hnangv nor sienx nor, mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Dongh naaic deix oc, duqv bieqc zaangc Diex, duqv bieqc tin-dorngh Diex nyei dorngx hnangv. Yesu ganh gorngv oc, kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Weic naaiv oc, baamz zuiz se mv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mv haih sienx Yesu liuz baamz jienv zuiz mingh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh oix baamz zuiz mienh, ninh mv oix muangx taux naaiv. Mv baac yie hnamv gorngv ninh mbuo mbuox taux ninh mbuo naaiv, meih mv haih gorngv meih longc nzuih nzamc liuz, meih mv longc hnyouv sienx Yesu zoux Ziouv gunv meih maengc, sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih nyei maengc mv goiv yienc, mv zeiz bun Tin-Hungh goiv yienc. Meih baamz jienv zuiz mingh mv baac meih gorngv meih duqv njoux, meih nduov meih ganh hnangv. Zien leiz mv zeiz yiem meih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Meih doqc 1 Yo^han Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv jienv oc, mv dungx bun mienh nduov, yaac mv dungx nduov ganh. Corc mbuo gengh sienx Yesu mienh, mbuo kauv mbuo hiuv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.